Ministériu Turizmu hala'o diseminasaun kona-ba Polítika Nasionál Turizmu ba administradór postu administrativu husi munisípiu Manufahi, Ainaro no Covalima. Programa diseminasaun ne'e hala'o iha salaun enkontru administrasaun suku hola rua postu administrativu Same, munisípiu Manufahi. Diretór Jerál Ministériu Turizmu, José Filipe Dias Quintas hateten, diseminasaun programa Ministériu Turizmu liuhusi Diresaun Jerál Turizmu nian, hanesan diseminasaun ba dala ikus kona-ba vizaun no polítika turizmu Timor-Leste tinan 2030. Iha Dekretu-Lei númeru 14/2014 sita katak, bainhira governu estabelese ona dekretu-lei turizmu, tenke iha mós polítika nasionál no planu estratéjiku 2030, oinsá atu bele konkretiza polítika nasionál ne'ebé hakerek ona. Objetivu prinsipál husi sorumutu ida-ne'e, liuliu kona-ba diseminasaun polítika nasionál turizmu ne'e ba 2030. Importante la halimar mak ita hatutan informasaun ne'e, liuliu husi autoridade lokál sira no mós ho ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira. Tanba atu dezenvolve turizmu presiza hotu-hotu akompaña, hatene didi'ak kona-ba vizaun polítika nasionál turizmu Timor-Leste nian. Ne'ebé ohin ita hotu-hotu haree katak ohin partisipasaun másimu liuliu husi munisípiu tolu. Mak hanesan Same, Suai, Ainaro, ne'e mak hanesan diseminasaun ikus ona ba programa ministériu nian liuhusi Diresaun Jerál Turizmu nian. Aleinde ne'e, Sekretáriu Administrasaun Munisípiu Manufahi, Arantes Isaac Sarmento hateten, hanesan servidór povu iha munisípiu agradese Ministériu Turizmu tanba bele halo diseminasaun programa turizmu ba administradór postu no sosiedade sivíl, inklui estudante. Arantes hateten munisípiu Manufahi poténsia ba fatin turizmu mak hanesan fatin istóriku Parke Dom Boaventura iha Luak, antiga iha postu administrativu sira no parte relijiozu mak estátua Kristu Rei, aleinde ne'e iha ekoturizmu iha fatin Lagoa ho sira seluk tan. Hanesan servidór povu ida iha munisípiu, i primeiru agradese boot tebes ba Ministériu Turizmu. Ministériu Turizmu bele mai halo diseminasaun polítika nasionál turizmu nian. I ha'u hanoin parte ida pozitivu tebetebes. Parte pozitivu tebetebes tanba ita ko'alia kona-ba atu dezenvolve iha área turizmu, hanoin presiza tenke polítika ida. Agora polítika ida maka tenke gia para oinsá sai hanesan matadalan ida para ami sira ne'ebé maka iha nivel munisípiu, iha nivel postu, atu nune'e para ami mós komesa hahú ho polítika ne'e, komesa mós bele haree potensialidade iha área turizmu ninian, iha kada postu ka, iha kada munisípiu ninian, para atu nune'e bele dezenvolve. Iha oportunidade ne'e fahe mós livru Matadalan Dezenvolve Setór Turizmu to'o tinan 2030 ba administradór postu administrativu husi Manufahi, Ainaro no Covalima. Napoleão Xavier, Lamberto da Silva, GMN.